Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg. Hnub no sawv ntxov no ces kuv yuav tuaj mus saib nyuj na, tuaj mus saib nyuj. Ntev hnub no ces tsis pom nyuj thiab twm lawm ces tuaj mus saib nyuj saib twm na. Saib nyuj saib twm puag nram tshav nram no na. Saib tim no, peb nyob rau puag pem toj pem no lawm na. Sab nram no ces yog tshav nyuj na, sab tid los tshav nyuj tib si thiab, tim tid los yog tshav nyuj, los rau puag nram no los yog tshav nyuj na. Ces kuv tuaj mus saib nyuj saib twm sawv ntxov no na. Tuaj los los nag tau ob peb hnub no ces qhov twg los muaj toj pob tag li xwb ces tsis tau luag mus qhov twg li ces ob hnub no nag hmo tsaus ntuj ces nag tu lawm ces thiaj li tuaj mus saib nyuj na. Fab dhau heev li os. Sawv daws nrog kuv mus na, fab kawg kiag nkaus li. Saib cov me nyuam nyuj kub ntev na, muaj ob peb tug me nyuam nyuj kub ntev zoo nkauj tas zog li. Nej nrog kuv peb tuaj mus saib na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg tuaj txog ntua na, no na yog ib tug nyuj kub ntev, zoo nkauj tas zog na, nyuj daj na, nyuj xim daj na, me nyuam nyuj 3 xyoos ntau me ntsis xwb. Lawv tias nyuj 2 xyoos ntau no tab sis phaj nyuj no ces yeej nyuj 3 xyoos na, phaj no ces yeej nyuj 3 xyoos rau 3 xyoos ntau me ntsis lawm. Thiab tus twm no na, tus twm no twm loj kawg nkaus, tus no tus twm loj thiab zoo nkauj heev na, twm loj thiab zoo nkauj tas zog li. Me ntsis no kuv mam coj peb mus saib lub tshav puag nram hav ntawd na, lub tshav puag nram hav ntawd thiaj muaj cov nyuj loj nyuj kub ntev na, nyuj loj kub ntev thiab nrad nws ho coob dua, nws tsis tshua muaj zaub tab sis coob dua no na. Ib tsoom phooj ywg, nyob rau toj siab no ces peb lub neej ces yeej yog yug nyuj yug twm li no xwb na. Koj muaj nyuj muaj twm nrog yus nyob no ces ua rau yus twb zoo siab me ntsis lawm. Yog koj tsis muaj nyuj muaj twm rau yus tu ces zoo li yus nyob los tsis muaj hauj lwm rau yus ua thiab, yog koj tsis ua teb tej ces tsis muaj dab tsi ua li thiab na. Luag tej cov muaj nyiaj txawj khiav lag luam tej ces luag tej yuav txawj mus ua tau ua lag ua luam na, ho yus ces yus tsis muaj kev khiav thiab yus tsis muaj nyiaj thiab ces yus ua tsis tau dab tsi li na, ces yus pheej saib yus tej tsiaj no xwb. Yus tsis muaj nyiaj los yus muaj tsiaj xwb ces yus twb zoo siab lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb ib leeg nyob rau ib sab ntuj, ib leeg nyob rau ib lub teb chaws, ib leeg muaj ib leeg txoj hauj lwm ces nyias ua nyias txoj hauj lwm na, tsis hais yug nyuj yug twm tu qaib tu npua, ua liaj ua teb los ib yam nkaus. Nyias txaus siab rau nyias txoj hmoo, nyias txaus siab rau nyias lub luag hauj lwm na, nyias ua qhov twg los nyias rau rau siab. Kuv txhob xav tias luag tej ua lag ua luam tej, los yog tej muaj nyuj muaj twm los tej muaj laj muaj kam los tej ua tej thiaj tau nyiaj, peb ua qhov twg los yeej yog ua tshwm los rau tib qho nyiaj nkaus xwb. Ua qhov twg los nyias txaus siab tag nrho rau nyias lub neej na. Yus txoj hmoo yus sawm los yus ua tau li cas ces yus ua li ntawd. Yus txhob tu siab tias ua cas yus ho ua tsis tau li luag tej, tab sis yus twb tsis thooj li luag tej, yus tus neeg twb tsis zoo li lawv ces yus yeej ua tsis tau na. Ces nyias nyiam nyias, nyias ua nyias, nyias muaj nyias ib txoj kev xav ces peb ib leeg muaj ib leeg lub tswv yim ces nyias thiaj ua nyias li hauj lwm na. Es yus txhob tu siab tias ua cas yus lub neej nyob yus ho txom nyem. Thaum yus txom nyem thiab los yeej hais kiag rau nej tsoom phooj ywg tias thaum yus txom nyem los yus yeej tsis tau khwv cuag li luag tej thiab, yus thiaj tseem txom txom nyem na. Ces yus thiaj lam tu tsiaj tu txhu, tu nyuj tu twm li no xwb, khwv tau li cas lam noj lam nyob li ntawd. Nej puas nco nyuj cov phooj ywg, kuv ces niaj hnub saib kuv tus nyuj no nkaus xwb na. Yus tsis muaj tsawg tus ces yus ib ob tug no xwb ces yus zoo siab tas zog li lawm. Yus yog neeg txom nyem ces yus muaj ib tug nyuj ib tug twm no xwb ces yus twb zoo siab lawm na.